Urea chadi. Chi, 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 chi. Mo bwthai songkha. Kaka. Tamo babu, urea. Mo bwthai songkha na. Ang ba swi phan sa kala wala sa. Tamo wngkha. Ang thik khai rwani tamo wngkha. Pura de. Ne thik khai na ka kono ta nara khasa. Ang rang mangna dari tongmo no. Mane ke songnai to. Ni nogo mane ke songa soka, nogo de ta song de. Nwng chai de na kha o songmano. Mwtwi kha. Babu tamo wngkha ba ang thik khai rwano. Nwng tamo ang thik khai rwano. Nwng buphuru thik khaina na buphuru office thanani. Ang o ta, obo chana bagwi ang office thai tong sinai ta. Nwng o tamsa aswk kisa kok pal khe sadi ba aswk kok nang liya bwle. Aw, rang mangnani naro toni bwla. O kaka khe song bo wngkha ta. Oro rogo kisa song nai, bal khai nai, oro khe song. আচ্ছা, ঠিক আছে। Ha? Mo bwtwi khe sitra nama khe sa. Tamo ka, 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 sino ba. Kaka? Oi, kaka. Kaka? Oi, kaka. Tamo, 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 babu, tamo, tamo, babu, khe, tamo, tamo. Mo bwtwi khe wala phano khe ri su tani. Tamo ka, ka, sino ba, asa dam ri. Ha, tamo. Sing dam ri tamo kwtal kwtal o ma chumya bagan khimnai da. Tamo kha. Tamo kha, ibana ri bwtwi sitra phano khe oro bo. Bwtwi khe ri suwi. O, sitra na hai na kha tamo no ati ki hin tong sokra rok no. O ba ang sukang kha bo nang nang bile ati ki no. Mo bwswk dam ni ri no sai ma thakai rang magna da ma. Bono, bono khai rang magna da khai ni. Toban to okra rok no tike saba. Tang no khai bini ma kha nang ko khala jephru bo. Ai omo sitra nang kha nang kha nang kha nang kha tong si tong ta. Ti tamo no kok bang tong mana. Agi bo na te kha nang nang kok sao. Sangya rang ko ba ko kha nang ko. Kaka kuno wngya. Bo kisa thamchi kutung bwla kaka, kisa kok kwbang. Tei ha sukuru kai bini no achak phai kisa khe di ta bang khai nai. Ang to akon suwano. O, babun call khaimani ne? Ang tongbai sino. Suka. Sak bo khai. O, babu sole. Hello, babu. Hello, babu. Tang phai tongbai sa. O, iko, tabuk duty ni phaidok. Ri rok khuna nai tongo ta. Sabai kok thai tongo sa. Babu bai se. Kaham tongmani bwle. Kaham tongo. Pa. Babu kok sagani babu kisa. O, do ready ta ko, ready. Yes. Hello. Bwrwi bwsa de. Sari babu. Tamo khailai tongba? Khaiya, khaiya tongo. Tamo norok tini saimaya da, tini robibar. Nok tamo se call khai hino buino, rest khai tongnani sini somoi ni ya. Nok sai sai tang tini da, call mang call mang khai to. Ha? Oh, dakon, dakon. Torika, torika. Ton. Hai. Tam bwrwi ma kok sa khe. Ta agir wa khe kok sa le. Tam kun rang le. Oh. Khobor nai ma nai nai. Nta an babu hai khe kok sala. Mansa mansa jebo kok sana de. Ye kok ye dia nong ni sa. Oh. Nwng nini buma no kai mansa manni nai sio. Kok kok ano kai. Kaisa borokni buphano bole, nini buphani soman no bole. Nwng amo tamo respect nai siliya sa. Mansa manni nai siliya sa. Ha? Nwng aswk poriwi koi tak job se tongno. Ha? Bahai khe pori phaikha sa nwng? Porimani kun gyan kwrwi da? Sago, namtwi bai twi kok se tongmani. Tamo oro bwsai tongsa, charwi khai thangmaya da? Thangde. Thangya bwtha gari kaka. Nwng tamswk bo aswk kok rak rak khe sa? Ha? Bo bo kaisa borokni bupha bole, tai bwta bole. Ha? Nwng aswk khe kok sitra sitra bai sao. Nwng kisa khe lachiya da? Tamo? Nwng khoroksa ani nogo kam khainai borok bai da ani buphano suicide khai to? Sanai, ang tang sai tongsa 100 bar sanai. Aswk nwng poriwi nwng tam lab wngkha? Ha? Nwng okra borok rokno se man sonman rinai siya wngkha khe. Nini porimani tam gun wngkha ba? Ha? Nono buma bupha to pori ri aphone chakri mani bo. Nini kunchi gyan kwrwi bile. Nwng kaka bai atwi kok sana nangya bile. Ang nini tam kok samani kisa khana dabrok sibrok kok rak rak khamang sai tong kha. Kisa man sonman di kok sadi ba bo nini buphang soman no. Nwng bo nini buma bupha pori riya hwnkhe ma poriya hwnkhe nwng bo borok haino wngkhamu. Ha, nwng tang ma poriwi aphone si nwng tang chakri manai tei kok sok. Borok chikon mikon phano nwng bo aswk khe borokno aswk khe jai ni yakai kok sanai ya bole. Borok bo nwng hai ma pori khe kok khai borok bo kaham khe nwng hai khe chakri khai bole. Nwng hai khe gwnang wng borok bo pora suna kok khai. Kisa kok no bangkhe sana ba je bo kap khai tongmani ang bo chikon ya bole. Nini buma bupha amtwi khe khaiphuru khe nwng bahai ma tongna masa. Nwng je sakhuk nangya khaimani bini bwsarok khna kang khe bwswk khao dukhu nangjakna nwng saida man tamo amtwi khe kok sitra sitra khe sasaui tong kiri kok samani khna khe. Nwng uansugwi nai. Uansuk naidi kisa. Nwng bo kaisa nini buma bupha omo hai hwnkha hwnkhe nini buma bupha no omo hai ma khna tongkhe nwng bo wngani. Nwng nini buma bupha no bai phaimani kosto nangmani sida ma bwla hinjakmani. Buji bwla nini buma bupha ni khe. Nini buma bupha ni buji ma hwnkhe buji di. Bo kaisa borok ni bupha ble. Aw, aw. Ani no bebak chaliya. Ang poriwi le porani swkang mankha. Haiphano borok rok bai tongnani le mungsa swkang manliya. Kubui no ani babu no omtwi hai khe khlai khe ang bo soijo khlai manglak kha bo. Taka tamo sukwi tongo sa, uttor ridi. Twisini, asole ani no chaya wngkha. Agi cherai phano haino ang nugwi phaio. Rikha chaloknai, kam khainai rokno amo hai kheno bebohar khaio. Kaka, ani no chaliya. Ano nakarwi risidi. Ano no kok hamya hamya sajakha hinjakha. Okra borokno ani buphani soman ni khoroksa. Ano no kunu man sonman riliya. Ano nakarwi risidi kaka. Kunu wngya. Nwng to ekjon ani bwsani soman bwle. Ang kunu dukhu nangya. Ang kunu dukhu nangya. Nwng ani bwsala haino, nwng haino ani bo bwsala tongo, kunu bepar ya. Kaka, o cha thanai thaka, tesa swnam tongwi thani. Nwng to akon Ang swnam tongnai nok kwnwi ni bagwi tabuk ta swnam tongnai. He, kwnwi ni bagwi ya, tinta khai tori, tinjona aro chwng asugwi tonglaiya. Ang ta swnam tongnai tabuk. Nini baba no call khaidi ano, thaching kok sama rok hamya rok wansuk tongkhna, hotat jaga tang amtwi saya kha hinwi wansugwi tongkhna. Hello baba, niko bo nwng bai kok sana phai kisa. Hello, babu, hasingo ang kok sama rok, nwng bwkha rogo de twi tongkha no. Amo bwkha rogo ta twi di, bo bai kisa ang walai kisa joli tongma bagwi samtwi salai thang se. Dakon. Tamo khai tonglai ba? O, mairok chalai kha. Dakon, narak pani khai do.